John, an mas féidir amsa tú a haran isteach sé scéala an funte seo, ní airíonn go róháid go starúil le pártaithe nó le hiarrthóirí ón rialtas a bhfothoghcháin. Mar sinna bhfuil sé súntasach bhfuil Seán Cain ó ina ggéal hantasaí insna pobl bhreithin ag an funte seo. A Harbh suntasach ach agus is duine is fear anna bh bhuan party rialtas fothoghcháin I gcuiteanna an uair dhearnach gur tharla sé ná 2014 I gcunda na hir bhí. Ach I gás Seán Cain is duine aitheanta seanadóir faoi láthair ír teachta Dála ír ar a seoisireach ceist an Ghaeilge caithfear go bhfuil táachta baint leis is duine a d'fhoghlaim mar dúirt a maríonn an sin. Agus rudaí mar sin is rud suntasach an buail ann ná gur tógadh déanach an tráide don pobl breis siúd caicís breis caicís ó hinne ag a buinte seo mar sin de bheith imníoch faoi an seaasach sé mar thora ach hena héin tá a chuid buinte amach ar bailach ag Seán Cain gach seans go mbeidh vóta chreidúnach aige agus bheadh sin cabhrach dó féin agus do Fine Gael an chéad uair eile ar a leid ach tá seans an go móg sé. A bhhaín maidir leis na habhar búra bh teag daoine an náiamh leis na cisne atá méile phobal. Cadiad na príomh cisne agus an greidean daoine in réad gur féidir le duine amháin sa dal mar na dhéanamh futhú. Ní sag me greid an aonanna gur féidir le aonar is natá mórach na dhéanamh faoin cuasaí tá gaiileann tar roioine faoi láthair tá rudaí mar chéile churás go baoine an seo agus atá go deile an tír beidir ag scálaí éagsúla agus ag ráta éagsúil an costas marachtála an cheistmhór ar nóid sin an cheistmhór a chalát agus tabdína bortha agus ar nóid chunig muid leis na hagóidí minn seachtaí ó chun go doganí na Gaillimh agus calafort na Gaillimh lárnach insna hagóidí sin a bhain le cuasaí brosla I duine go na hiarrthóirí nó Thomas lárnach insan na hagóidí sin freisin na seasa os cóir na naibrithe ag na calafort takeúlob ach tá cúpla ceistile atá sonrach a bhain le Gaile. Cuairmhór na Gaillimh ceismhóirí, cuasaí tráchta, cuasaí infrastruchtúr, tá chaithear seo tachtaí le beidir 50 bliain ag trácht agus ag aspadulchan cí ó híh infrastruchtúr. Ní hamháin an drehead mar deirm tá cuasaí iompar peblií, tá cuasaí tráchta i lár na carfach. Tá cuasaí ó híh tuíochta freisin a gaiileann ar roioine mar tá fear aibannaí le cuasaí infrastruchtúr ó híh séirechas ó híh cosís híomhannaí tá cinntearm cuiinehar bop le seirbhísí isce agus séirechas sin an aib mhór. Agus an sin tá gné Gaeltachta bat leis an tuí freisin mar is óldún tá feachtas go leor arsúl I gceantar Gaeltachta ag agriochtaí cos le banú agus tintan I rá go dastíonn an Gaeltachta choisint tríhéíocht breise chuir fáil agus tá sé sin is leithcheistí sin mar chur an tú san áibh an rud atá tarlúnis na tá cúplaí óga gona mara nach bhfuil an ná ceapchéanna lá nó teacha ád ag gaiilisteach sa gaitheir agus a ceannach tíiste an átrií cos le cruch na carach tá cruch na carach go hefigiúlann an Gaeltacht tá hin tíocht uafasach costasach agus tá sé chur leis an rú ó híh tráchta agus mar sin de agus mar deirmaríist an costas marachta le fecin choláhanna sa látainine bhan na feibannaí. Níhah na feibannaí céanna le Cliath Láir aber cuasaí cairúlachta agus cuasaí imirce cé ar nói go bhfuil gné nó beaganda sin a choláháil cheantar sa tír tá mé cheappa faoi láthair.